Samo izvuci. Ideš Ivan. Jo! Svaka čast, dečki. Idemo! Majku ti jebe mračni. Enjoy the party. Siamo entrati con il ginocchio. Samo malo sekundu, molim te. Ne otiraš, kad desi izvučak, moraš desi izvučak koji ti izbacuje kod ovog slučajica gore. Okej. Hvala ti mu pozdrav. Može. Dobro, ne bih. Možemo. Tu vrata pokrivaj. Ruke povratimo u pored. Odi još, drvo. Dobro? Ne, dobro ovdje, nek samo hodnik pokrivaj. Hvala, vrata lijevo dolje. Nema ništa. Malo, zrak. Pazi! Desno dolje je od ulaza. Desno dolje. Ja idem potrošiti spremite i ovdje postaviti. Ajde. Nego si ovo ide. Pazi, aj vozi, puca po nama, vozi! Idemo, a? Opa! Pazi, Marko. Jedan tu za trošak, dođi! Trošak tu, desno, trošak. Desni trošak ti se čovjek probio.
Aqui, papai, aqui. Dá licença. Lagano, hoda. Bravo. Baš da. Siinä retarde.